munsi Satana araneshwa, vyananiye imva kugumya Yesu, acarazuka anesheje urupfu, aja mw'ijuru iburyo bw'Imana. Rabaraba urukundo rwatumye mfira, agahambivya vyanje mumva, mu kuzuka kansindanishiriza, hazoba umunsi azogarukako, hazoba umunsi tuzumva kw'inzamba, ijuru rikayangana pe, umukiza wanje azoza mu bwiza, aje ku ngoma ngo yimwe rabaraba urukundo rwatumye mfira, agambi vyaha vyanje mumva, mu kuzuka kansindanishiriza, hazoza umunsi azogarukako. Yesu nashimwe. Hariho umunsi Satani yaneshejwe, kuko imva vyarayinaniye kugumya Yesu. Yesu ntihari wo kuguma mu mva, ubu yarazutse ni muzima. Yesu nashimwe. Kandi hariho umunsi, tumaze iminsi tusangira amajambo y'Imana, tuvuga ijambo ryitwa Pasika. Pasika ya mbere yabaye Pasika y'Abanyisirayeli, igihe Farao yari yananiranye kubarekura, Imana ifata ingingo yo kubatabara, irungika igihano ca nyuma kwa Farao c'ukwica abana bose b'imfura bo muri Egiputa. Mugabo Imana irabwira Abanyisirayeli ati, mwebwe nimubaga imyagazi y'intama, mucucagira amaraso yayo ku bishimaryango vy'inzu zanyu, umumarayika muranduzi niyaza kwica imfura z'Abanyegiputa, azorengana inzu zanyu, ntaco azozigira, mwebwe muzorokoka. Yesu nashimwe. Pasika ya mbere yabaye iyo kurengana, kandi baca baranarengana bava mu gihugu c'ubuja. Imana irabacira inzira, irabashorera gushika mu gihugu yari yarabasezeraniye. Yesu nashimwe. Iyo niyo Pasika ya mbere. Pasika yindi gira kabiri ni turiko turahimbaza no munsi. Dusoma ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Luka, igice ca 24. Luka 24, turasoma duhereye ku murongo wa mbere. Turaba amajambo y'Imana atwibutsa ukuzuka kwa Yesu. Abaririmbyi babiririmbye gose bavuze ngo ntari mumva ni muzima. Yesu nashimwe. None rero reka dusome hariya muri Luka 24, duhere ku murongo wa mbere. Kuwa mbere w'iminsi ndwi kare mu mutwenzi baja kuri yamva, bajanye vya bimota neza bateguye, basanga ikibuye gitembagajwe kivuye kumva. Binjiramwo ntibasangamwe ikiziga c'umwami Yesu. Ivyo bikibazazaniye, abagabo babiri bahagarara iruhande yabo, bambaye impuzu zikayangana. Bagitinye, bunamitse amaso hasi, barababaza bati, niki gitumye muronderera uriho ahantu h'abapfuye?
ntari hano yazutse. Mwibuke uko yababwiye akiri Galilaya, ati umwana w'umuntu akwiye gushigwa mu maboko y'abanyabyaha no kubambwa no kuzuka ku munsi ugira gatatu. Bibuka ya majambo yiwe, bava mu mva basubira inyuma. Ibyo byose babibarira bamwe 11 n'abandi bose. Abo bagore ni Mariya Magdalene na Yohana na Mariya nyina wa Yakobo, kandi n'abandi bagore bari kumwe nabo. Babarira intumwa ibyo. Ayo majambo ababera nk'umuyaga, ntibabemera. Ariko Petero ava hasi yirukira mu mva, arunama arungurukayo, abona impuzu zera ziri zonyene. Asubira iwe atangajwe n'ibibaye. Yesu nashimwe. Aya majambo y'Imana aratubwira umunsi w'izuka rya Yesu. Iyi ndwi yo kwibuka igikorwa Yesu yakoze cyo gucungura abantu yabaye indwi irimwe ibikorwa byinshi cyane, kandi kubera ariko arasozera yabikoze yihuta, yakoze ibintu byinshi mu mwanya mutoya. Yesu nashimwe. Ku munsi w'Imana uherukira uza imbere y'uwo kuzuka, hari intambara yasomborokejwe. Afata inyana y'indogoba ayicarako, acaragenda kwinjira mu gisagara ca Yerusalemu. Abantu baca batangura gusemerera bavuga ngo Hoziyana umwana wa Dawidi, ngo arakaza uje mu izina ry'Uhoraho. Yesu nashimwe. Siwe yababwiye ngo babivuge, byaje gutyo. Bumvise bo mutazira, bumvise bosemerera batanga amashimwe yiwe, ntibari bazi ico bariko barategura. Yesu nashimwe. Byaje guki ibyo mu mpwemu birashobora kuza umuntu akaja gutahura mu nyuma uko ico vyari bigamije iyo vyari ko biraja, ariko vyamaze kurengana. Yesu nashimwe. Ibyo rero biratera uruhagarara hari Yerusalemu. Baravuga ati uyu muntu ariyimitse noneho yigize umwami. Mbega yigize umwami w'abandi? Yigize umwami w'Abayuda canke yigize umwami w'Abaroma, umwami w'isi yose? Birabazazanira, batangura gukubita urutoke bavuga bati ubu harageze yuko ivyo bintu byohagarara. Yesu nadufashe cyane. Umuntu yiyimitse, kandi hari ibintu bishobora gukwegera umuntu naho byari byateguwe. Ngo baciye bafata impuzu zabo barazisasa mu nzira kugira ngo iyo ndogoba yicaye ko ayiceko. Yesu nashimwe. Izo mpuzu n'amashami y'ibigazi barashira hejuru bavuga ngo Hoziyana umwana wa Dawidi, arakaza uje mu izina ry'Uhoraho. Yesu nashimwe. Bati karabaye noneho ariyimitse. Kandi si hariya gusa. Aha twobona umuntu ariko aragendagenda, abantu bose boca bafata bakamusasira ibitenge canke impuzu bambaye akazicako. Ndibaza yuko twohungabana, kandi n'inzego zohungabana ziti ibyo nibiki, uwo muntu yadutse gute? Bo mukurikirana bakamubaza ibyo biriko birakoreka ivyo ari byo. Ariko kubera yari integuro y'Imana byategerezwa kuba, kandi ibyo akora byose igihe cari kigeze kugira ngo abikore anyarutsa. Ku munsi wa mbere aragenda, yarashonje, abona umusukoni agiye ngo arawuronka ko ico awamura ko kimufasha, asanga nta kiriko acarawuvuma. Yesu nadufashe cyane. Aho ni kuwa mbere, kandi kuwa kabiri uwo musukoni wari wamaze kuma. Arongera arasomborotse yindi ntambara, kuko niwe nyene intambara, niwe azi kugwana intambara zose neza. Acaragenda mu rusengero aratembagaza amameza yose n'ibintu abadandariza mu rusengero bari baje kuhadandariza. Bati noneho karabaye, uyu muntu tutamuhagaritse hakiri kare sinzi ko bizoba bigishoboka. Ku munsi wa gatatu rero inama yo kumufata irakorana. Haca havamwe umwe, hajya umuntu yononegwa agirirwa nabi n'umwegereye uzi programme ziwe. Yesu nadufashe cyane.
Yuda aragenda muri iyo nama ati mbega none no mubaronkera mwompa ngahe? Abe make mugabo ndayagire gute? Kandi yarayabonye mugabo ntiyayariye. Yesu nadutabara. Bati tuzoguha ifeza 50 kanaka. Ati sawa. Yesu ivyo yarabizi, ntiyari kumwe na Yuda mugabo kuko azi vyose, abona hose, abera hose icarimwe. Yarabona Yuda umukina ariko arakina. Ku munsi wa kane ati nimuze rero twegerane, hariho ijambo ngomba kubabwira. Arabatondeka, araboza ibirenge mu buryo bwo kubigisha guca bugufi no gukundana. Arababwira yuko badakwiye kuzosigara baraniganira ubukuru. Ugomba kuba umukuru akwiye kuba umukozi akorera abandi. Yesu nashimwe. Hanyuma rero acarabegeranya ati tugomba dusangire ivyanyuma. Ni hamwe yabira umutsima, arazana n'igikombe, acarababwira ijambo ryabateye umubabaro ati sinzosubira gusangira na mwebwe muri iyi si ibi bintu turiko turasangira, ariko tuzosubira kubisangira hariya mu bwami bwa data. Yesu nashimwe. Iyo rero niyo izotubera Pasika ya gatatu nziza iruta izindi zose, kuko Pasika ya mbere yabaye y'Abanyisiraheli bararenganijwe mugabo bahoneye mu bugaragu. Yesu nadufashe cyane. Pasika ya kabiri turiko turibuka ingene Yesu yaducunguye kandi turanezerewe. Iyo uri kuraraba abantu urabona yuko akanyamuneza ari kenshi, n'ivyambagwa mbona vyahindutse. Twahereye kuri bariya bana bambaye neza gose. Yesu nashimwe. N'abakuze bambaye neza gose kubera ikintu umunezero ukwibuka igikorwa Yesu yakoze ku musaraba kugira ngo turonke intsinzi ku rupfu. Yesu nashimwe. Ku munsi wa kane arabasezera neza barabisangira ati hogi rero tuje gusengana ubwa nyuma. Barasohoka. Yuda nawe yariko arategura ivyiwe, arababwira ati rero jewe ntugire ngo nije ndamufata, ujya mugabo ndamutinya. Mugabo ico nkora ndamwegera ndamusome, uwo nsoma azoba ari uyo nyene. Yesu nadufashe cyane. Yewe gusomana kwa Yuda, ngira ngo basomana ubu ntibasomana nka Yuda. Aho rero ku munsi wa kane mwijoro buri mu guca baramufashe. Mu gatondo yirirwa mu madefire y'ukurenguka imbere y'abatware n'abaki, barabura ingene bamucira urubanza mugabo kubera abayuda bari bagumutse n'abaherezi bakuru n'inzego z'abayuda. Pilato ati twara nuwanyu, ariko jewe nta caha namubonako. Yesu nashimwe. Ku munsi wa gatanu igikorwa kirakoreka, araja ku musaraba, arabambwa, arapfa, arahambwa. Ku munsi wa gatandatu n'agacerere ni isabato y'Abayuda, nta kivugwa. Yesu nadufashe cyane. Igisubira kuvugwa n'ikivugwa uno munsi wakanyamuneza, tuvuga ngo intsinzi yarabonetse, Yesu yarazutse. Yesu nashimwe. Niyo majambo duhejeje gusoma. Bagiye kuraba aho yari yahambwe mu mva, basanga imva iragaragara kandi barahasanga abantu bababwira inkuru y'imva, inkuru y'ukuri ibabwira ngo ntari hano yazutse. Ngo mwibuka amajambo yahora ababwira, ngo ayo majambo niyo yakoretse uno munsi, ngo Yesu ni muzima. Yesu nashimwe. Turiko turavuga rero izuka rya Yesu, kandi izuka rya Yesu riratandukanye n'ayandi mazuka. Hariho abantu bitwa ba muzuka benshi, kandi naha mu isezerano rya kera turabona umukozi w'Imana Eliya azura umwana yari yapfuye, aramusubiza nyina ari muzima. Yesu nashimwe. None uwo mwana ari hehe? Yarasubiyeyo. Turabona abantu bari bateruye ikiziga bagiye guhamba umuntu, hanyuma kubera hari intambara bafise ubwoba babikora bihuta. Bumvise igitero ngo baca bafata ikiziga bagiterera ku magufa yaho bahamvye uwavugishwa n'Imana, Elisa. Ikiziga ngo gica kigira gute?
yasubiye kuba muzima, yaciye yiruka mu bandi ati ngahe igitero, bari bagiye guhamba. None uwo muntu ari hehe? Yarasubiyeyo. Yesu nadufashe cyane. Aba bantu barabonye amakuba, kugira igikorwa cyo guhamba no kugira igikorwa cyo guhunga igitero byari bikomeye, bari babangikanije. Urumva bapfuye gutererayo. Ndiko ndasoma aya majambo byaciye binyibutsa muri ibi bihe biheze ahantu narindi twari mu bihe bibi. Hanyuma kubera hari mu misozi, abantu baragwaza umuntu baca bamushira ku nderuzo, baca baraterura ngo bajanye kwa muganga. Bariko baramujana agenda araniha, sinzi ikintu caturitse mu mbavu aho haruguru yabo aho bari baherereye. Baca bagira ubwoba, bashira inderuzo hasi bariruka. Mugabo yariko araniha bari bateruye niwe yabatanze imuhira, ariruka. Haheze amasaha baramubwira atewe ngo tugusubize kwa muganga, ati reka naciye ngira. Ubwoba. Yesu nadufashe cyane. Aba rero bari bagiye guhamba uwo mupfu, baciye batahana muhira, ariko ubu ntawe ukihari. Yesu nadufashe cyane. Ibintu by'amazuka uri kurasoma muri Bibiliya ni byinshi cyane. Turabona n'umupfumu, hari ibica no mu mangetengete ngo aja kuzura Samweli. Yesu nadufashe cyane. Kandi ngo yaramudugije baramubona, mugabo Samweli none ari hehe? Nawe yaramubwiye ngo mbega unkomeye iki, uza kungorera iki? Yesu nadufashe cyane. Kandi no mu isezerano rishasha turabona ko hari abantu bazutse. Turabona Yesu azura Lazaro yarazutse, kandi ngo yari amaze iminsi 4 mu mva. Uwo muntu ntiyari yapfuye ga yemwe, ariko Yesu uko afise ubushobozi ku rupfu aramuzura. None Lazaro ari hehe? Yarasubiyeyo. Hariho n'abandi bagiye barahura na Yesu akabagirira ubuntu. Hari nk'umugabisha w'abasodijana, mukuru w'abasodijana, yaraza aramwinginga ati umwana wanje arahwereye, karabaye araremvye, wontabara wo mukiza. Aravuga ati arakira, ntugire ubwoba. Mu nyuma baraza baramwongorera bati umwana wawe ntiwiriguragora umwigisha, umwana wawe yapfuye. Ariko Yesu avyumvise avuga ati humura. Yesu nashimwe. Umwana arakira. Arabaza ati mbega none yakize ryari, isaha yari yihe? Aca asanga bihuriranye n'isaha Yesu yamubwiye yuko yohumura ku mwana wiwe aja gukira. Yesu nashimwe. Turabona n'abandi bitwa batabita, ariwe Doruka, yari yapfuye nawene arazuka. Yesu nashimwe. Mugo Tabita ntawe uhari, Doruka ntawe uhari. Hari abandi bitwa ba Dorcas, muga pana Doruka wa wundi yari yapfuye, kuko barasubiyeyo. Urupfu nta numwe rutinya. Urupfu umuntu rutinya numwe gusa, ni Yesu. Yesu nashimwe, kuko Yesu afise ububasha ku rupfu. Twaririmbye ngo habaye umunsi Satani araneshwa. Yesu nashimwe, kuko ngo imva byarayinaniye kugumya Yesu. Yesu nta kibanza yari afise mu mva, cari gikorwa gusa akora kugira ngo aducungure, atange ubugingo bwiwe, amaramaze urupfu, amaramaze Satani, yereke urupfu na Satani yuko abazogomba ko batazopfa bose bazoronka ubugingo. Yesu nashimwe, kuko hari impfu zitatu. Hariho urupfu rwo mu mubiri, hari urupfu rwo mu mpwemu. Mbega umuntu ashobora kugenda yarapfuye? Hakaba n'urupfu rubi, urupfu rw'ibihe bidashira. Yesu nadufashe cyane. Umuntu rero yapfuye akazuka kandi ari muzima, atazosubirayo, yanesheje, ni Yesu. Duhora twumva mu ntara kanaka bavuga ngo hariho umuntu ngo bari barahambye ngo none yasubiye kuboneka.
naravyumvise mu ntara za ruguru bavuga ngo mugabo uwo muntu ngo ivyo umubajije sivyo yishura ngo ubwenge bwiwe bwaracuramye. Ivyo namangetengete ngo hariho abantu bagira ibintu umuntu akaboneka nk'uwapfuye bagaca bamujana mugabo abantu bagahava baza kumutora kugira ngo bamukoreshe ivyo bagomba. Yesu nadufasha cyane. Bakarara babarimisha mwijoro n'ibindi. Ariko ivyo vyose sukuzuka namangetengete. Ariko ivyo Yesu yakoze n'ububasha n'ubushobozi bw'Imana. Yesu nashimwe. Nico gituma uno munsi turi hano turirimba yuko intsinzi ya Yesu yabonetse. Kuko abantu bose bari mu isi ntawanesheje urupfu ni Yesu gusa. Yesu nadufasha cyane. Twabonye yuko abantu bagiye barazugwa mugabo bagasubirayo. Hariho n'umutamu umwe w'inshuti wanje byagize gushikira, aragenda kwa muganga baramugwaza hanyuma ngo arapfa. N'umugwaje baramubwira bati taha umuntu wawe yaheze, genda ubwira abantu mu muryango baze gutegura ibindi. Barajana hariho abantu baca babaterurira. Hanyuma ku mugoroba umunyezamu waho hantu haciye acaza kubwira, byari bitaro by'ababikira, acaza kubwira ngo erega ngo ba bantu mwashira ngo muri morgue ngo bariko baraganira. Umubikira aramuraba ati izo nzoga zawe ubwo buboregwe bwawe buzokugerayo. Aramubwira ati masi ikikwereka ko atari ububoregwe nkagenda nsubiye muri ako kazi kanyu mfuma ndagaheba sinsubirayo mutamperekeje ngo muvyumvirize. Baramuherekeza baragenda aho hantu. Bumva umuntu ariko agira ngo ngirira ikigongwe n'ukuri nkazosubira, ngo yeme ngo mwomba barira nkazopfa nsubiriye, ngo n'ukuri nkazogera ndabisubiriye. Baca barugurura baraterura barakurayo baravura. Bakamaza ati none nibiki? Aguma avuga ngo ayo mbonye ngo ibintu mbonye n'akamara amazi. Haheze iminsi rero arataha, niho rero bamubaza bati none wabonye iki? Ati jewe naragiye muri sentare. Ati yo sentare abantu bari muri yo baca imanza ntushobora kubaraba. Ati barakayangana baraka uguma wunamye gusa. Ati baranyereka ibyo nakoze byose ntangura guhakana ngo sivyo. Ati baca babikubita ku kibambazi nka filma. Tujya si wewe ntiwari ugiye kwiba ibi nibi, ujya si wewe ntiwakoze ibi nibi. Niho rero abo bantu baje kumviriza bumva avuga ngo ngirira ikigongwe sinzosubira. Hanyuma baravuga ati turakurekuye turakugira ikigongwe, genda ibi byose wahora ukora mu makosa ubikosore ukazosubira kugaruka ngaha ufise amakosa. Ngo baca baramwereka ngo ni hariya. Uwo mutama twara tuganira mu minsi heze, ubu yarasubiyeyo mu minsi heze. Hanyuma akambwira ati rero jewe ndiko ndasaza. Ati kandi ibyo banyihanikirije nivyo nkora gusa, nasubiye muri vya bindi atamadeni mfise n'akamara amazi. Ati ibintu byose muri ya sentare bambujije ngo sinzosubire. Kambwira none nta kuntu ho bitunganya ukabiheba. Ati nibikunda atakayoga nakone nkareka ugakwega, kuko niyo adafise amahera aravuga ngo ntabarongopeshe ejo nzoca ndakuzanira ntazi yazokura. Yesu nadufashe cyane. Mu ntango z'uyu mwaka twaramuherekeje yaragiye, nimba yarasubiye muri yo sentare ntavyonzi. Yesu nadufashe cyane. Abantu barava mu kintu kimeze nk'urupfu bakazuka mugabo kubera ari abantu barasubirayo. Mugabo Yesu niwe yanesheje urupfu wenyene. Yesu nashimwe. Dusome amajambo y'Imana. Hariya mu cete ca mbere Paulo yandikiye abakorinto, icete ca mbere c'abakorinto igice ca 15 turaba amajambo y'Imana icavuga. Aya majambo y'uno munsi yose atubwira igikorwa Yesu yakoze cyo kuducungura n'inyungu twagikuyemo, nta buhombe burimo atari umuntu avyanjanjweko. Abikorinto ba mbere igice ca 15 duhere ku murongo
wa 51 tumanuke gatoya. N'amajambo atwereka Pasika ya gatatu twimirije kuzojamwo, kuko iyi Pasika niyo mw'isi, ariko turakeneye kuzobona Pasika yo mw'ijuru. Ya reception y'agakura y'igitangaza Yesu yasezeranira intumwa ziwe yuko bazosangira nawe mu bwami bwo mw'ijuru. Yesu nashimwe. Abikorinto ba mbere igice ca 15 ku murongo wa 51. Ehe ndabibira kabanga ntituzosinzira twese, ariko twese tuzohindurwa mu kanya gato, mu kanya nkaho ukubita ingohe, aho inzamba y'iherezo izovugira. Kuko inzamba izovuga, abapfuye bakazugwa batagishobora kubora, natwe tuzohindurwa. Kuko uyu mubiri ubora ukwiye kuzokwambara ukutabora, kandi uyu mubiri upfa ukwiye kuzokwambara ukudapfa. Ariko uyu ubora niwamara kwambara ukutabora n'ukwambara ukudapfa, niho hazoshika rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe n'intsinzi. Warupfuwe, intsinzi yawe iri hehe? Warupfuwe, uruboyi rwawe ruri hehe? Ibyaha nibyo ruboyi rw'urupfu, kandi ubushobozi bw'ibyaha nivyagezwe. Ariko Imana ishimwe iduha gutsinda kubw'umwami wacu nde? Aho niho hari intsinzi ku rupfu. Yesu nashimwe. Hariya mu Baroma naho igice ca 8 ku murongo wa mbere dusome ijambo ry'Imana. Icete candikiwe Baroma igice ca 8 turasoma ku murongo wa mbere. Abaroma 8 ku murongo wa mbere, ijambo ry'Imana riratubwira ngo nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu nta rubanza ruzobatsinda, kuko ikingera ca mpwemu w'ubugingo bwo muri Kristo cancunguye ngo singanzwe n'icangera c'icaha n'ic'urupfu. Yesu nashimwe. Ijambo ry'Imana rirabivuze neza ko abari muri Kristo Yesu atarubanza ruzobatsinda, kuko baratsindanishirijwe, baranesherejwe. Urupfu rwari rutubangamiye rwararonse ururogora. Yesu nashimwe. Aha naho turumvise hariya mu mucete ca mbere ca Bikorinto ingene igihe nicagera tuzohindurwa, umubiri w'ubufafara ugahinduka, tukambara umubiri w'ubwiza bw'Imana. Yesu nashimwe. Aya majambo y'Imana ariko aratwereka ico Yesu yakoze, ngo urupfu rwamizwe n'intsinzi. Intsinzi ni Yesu, intsinzi yawe ni Yesu, naje intsinzi yanje ni Yesu. Winjiye muri Yesu neza, urupfu nta bubasha rugufiseko. Uru rupfu rw'umubiri nibisanzwe, ni ruto, ni irembo. Yesu nashimwe. Ni irembo umuntu hacamwo kugira ngo bikunda arengane ashike iyo yateguriwe. Yesu nashimwe. Abantu by'ukuri turatinya gupfa kuko umubiri urafise ubwoba, ariko na Yesu mbere turiko turabiraba muri ajya amasaha yiwe ya nyuma, umubiri waragize ubwoba, ariko tubona amajambo y'Imana avuga ngo umumarayika yaciye aza ngo amwongera intege, bica biragenda neza. Yesu nashimwe. Igikorwa gica kirakoreka, aravuga ati byose ubu rero birarangiye. Niko byarangiye rero, nico gituma wowe uri ngaha nanje ndi ngaha dushima Imana. Yesu nashimwe. Iyi Pasika rero igira gatatu yo gushika mw'ijuru niyo numva twoshimikira, kuko Pasika ziguma zikurakuranwa sinzi umwe wese yashigaje, mugabo hariho Pasika iruta izindi zose, aho umuntu azoba yarenganye isi. Yesu nashimwe. Aho umuntu azoba yarenganye ikirere, aho umuntu azoba ari muri biriya vyicaro biriko birateguma mu bwami bwo mw'ijuru. Yesu nashimwe cyane. Aha hariho amajambo y'Imana hariya muri Yohana igice ca 5 ku murongo wa 25 dusome ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Yohana igice ca 5 turasoma nuriya murongo wa 25.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo Yohana igice ca 5 n'umurongo wa 25 ngo nukuri ndababwire igihe kiza kandi kirashitse aha abapfuye bazokumvira ijwi ry'umwana w'Imana kandi abazoryumva bazoba bazima. Yesu nashimwe. Kandi tubandanije aya majambo aravuga ngo nkuko se ari n'ubugingo muri we niko yahaye umwana kugira ubugingo muri we nawe. Yesu nashimwe. Ngo yamuhaye guca imanza, ububasha bwo guca imanza kuko ari umwana w'umuntu. Yesu nashimwe. Twumvise yuko ngo abapfuye bumvise ijwi rya Yesu bashobora kuba bazima. Yesu nashimwe. Ni rwa rupfu rwo mu buryo bw'impwemu twumvise, abantu bakagendagenda ngaha ugasanga ntaco yinona, ugasanga kazoza kiwe ntaco kamubwiye, umuntu yirabira ngaha amaso agera mugabo ntavuga ati mbega inyuma y'ubu bugingo, hirya y'ubu bugingo hazoba iki? Tegura ubugingo bwawe. Yesu nashimwe. Kuko hariho abantu abarabanyabyaha ruhebwa mugabo bumvise ijwi ry'umwana w'Imana, bumvise ijambo ry'Imana, kuko Yesu niwe jambo w'Imana, bakabohoka bakava mu rupfu bakinjira mu bugingo. Yesu nashimwe. Aha rero vyama vyabaye imboregwa zikabohoka. Imboregwa nta bwenge ziba zifise, mugabo haragera igihe yumva ijwi rimubwira ngo wewe ubwo bugingo urimwo, ubwo buzima urimwo buzogushikana habi, hindukira wizere Yesu, umwakire nk'umwami n'umukiza wawe. Agakanguka akava mu burege bwiwe, akaza akihana, akavyatura byose akabitunganya, agahinduka umwana w'Imana. Yesu nashimwe. Hariho abantu bashinga intahe yuko bari bisuma ruhebwa, ubu bacitse abana b'Imana kuko bumvise ijwi ry'umwana w'Imana ribahamagara hanyuma bararyitaba. Hariho n'abandi bakomantaza imitima no kukanyuma no ku munota wa nyuma akaguma avuga ngo jewe ivyo ntiwombaza. Yesu nadufashe cyane. Narababajwe n'umuntu twaguma tumubwira ubutumwa akabwumva akabugwiza n'ubusa akavuga ngo ivyo ni ivy'abaporoti. Hanyuma nsanga vyanse ku munota wa nyuma, atabwenga agifise, atagishobora gutunganya ivy'ubugingo bwiwe, ariko arabwira abantu ngo nimunkura ahantu ngo ni habi, ngo nimuntabare munterure ngo munkura ahantu ngo nzobaha amahera. Yesu nadufashe cyane. Kare yacazana impari zivuga ngo bazonsomeshereza imisa, kuko narumvise yuko umuntu ari mu muriro bamusomeshereza imisa akaja mu ipurugatori, bakamusomeshereza iyindi misa akava mu ipurugatori agatarukira mu ijuru. Baramubwira batewe uwakwigishije ibyo sivyo. Yesu nadufashe cyane. Inyuma y'urupfu nta gakiza. Abantu bava mu rupfu bakiri muri ubu bugingo, amaze kurengana ntibiba bigishoboka. Yesu nadufashe cyane. Naya majambo y'Imana korale zagiye zirakurikirana ngaha zaririmbye, kandi baririmbye neza bavuga intsinzi ya Yesu, ico Yesu yadukoreye, ico Yesu yakoze gituma twemererwa kwitegurira iyo Pasika ya gatatu yo kutujana mu bwami bwo mu ijuru. Yesu nashimwe. Kuko Yesu yaduhaye uburenganzira bwo gucika abana b'Imana. Hariho umurongo bakunda gufatisha ku mutwe abana, Yohana 3 ku murongo wa 16, rirya jambo rirahambaye cyane. Kugira ngo abamwizera bose ntibazopfe rubi, ariko bazohabwe iki? Bazoshike muri Pasika ya gatatu. Reka dusome naha mu cete cyandikiwe Abaroma 8 ku murongo wa 16. Baroma 8 murongo wa 16 turabe ikijambo ry'Imana rivuga, duhave turangiza ko ari umunsi mukuru, nta majambo menshi umuntu yovuga. Abaroma igice ca 8 ku murongo wa 16, ijambo ry'Imana riratwereka yuko uw'intsinzi ya Yesu yatugize abana b'Imana.
mpwemu ubwiwe abwiririkanya n'impwemu yacu ari cabona yuko turi abana bandi, ariko ko turi abana bayo turabaraganwa n'Imana, turabaragwa b'Imana, turabaraganwa na Kristo, namba tubabazanywa nawe ngo tubone guhanwa ubwiza nawe. Yesu nashimwe. Kubabazanywa na Kristo rero ni ukuvuga yuko tukiri ngaha munsi y'izuba, tukiri muri ubu bugingo, turi mu ntambara. Yesu nashimwe. Hariho umuntu atagira intambara, hariho umuntu adahura n'amageragezo agahema, wewe yoba amaze kwishikira mu ijuru. Aho umuntu wese uwo ari we wese, yaba muto canke mukuru, arafise intambara ariko aragwana. Yesu nashimwe. Kugira ngo bikunde, nk'uko Paulo yavuze ngo nagwanye intambara nziza, ngo nazigamye ukwizera, muri izo ntambara nyene uri kurahura nazo, bigaragare yuko uri umwana w'Imana, bigaragare yuko uzi kugwana intambara neza, utivurunga mu vy'isi. Hariho ivyo wirinda kuko utavyemerewe, hariho n'ivyo ushishikara kuko ijambo ry'Imana ribiguhera uburenganzira. Yesu nashimwe. Intambara rero ziriho, hari intambara zo mu buryo bw'umubiri, hariho intambara zo mu buryo bw'impwemu. Mvuze intambara no muri rusangi duca tubibona. Mu minsi iheze haraje ikiza citwa covid corona. Ijya ntiyari intambara, ariko ndashima Imana. Imana yarakunze iki gihugu cacu. Uku mbona mwicaye niko mwamye mwicaye. Umuntu twagendanye mu modoka akabona bafukura bavuga baca basubiza ngo abantu sinzi ngene babaye, ngo Imana yari yadutabaye ngo izana agafukamunwa kugira ngo isaku zigabanuke duhore, ngo none ngo muja muragakura ko muvuga ngo aha nimwohora, kuko bariko baravuga ibintu bitamuguye neza mu matwi. Ngo agafukamunwa none ngo kamaziki, ngo nakugira muhore mugabanye isaku. Ariko nikari kugira ngo duhore, kwari kugira ngo tugwanye ikiza. Yesu nadufashe cyane. Intambara rero ziriho, covid irarenganye, ubu naho haje intambara z'amasase za biriya bihugu vya rutura. Yesu nadufashe cyane. Hariho n'abaca bagira ubwoba ngo mweme ngira ngo intambara ya gatatu y'isi ngo irateye. Humura, ibintu vyose Imana yarabipanze. Isi ni y'Imana n'ibirimwo vyose. Yesu nashimwe. Nta kintu na kimwe kizoba ngaha Imana itabirekuye. Mugabo amageragezwa Imana irayarekura ukayacamwo. Yesu nadufashe cyane. Mugabo bigakunda ukayacamwo ukarengana, bikazogenda neza, kuko nta Imana itogukura kandi nta itogushikana. Yesu nashimwe. Imana yashobora gukura mu bantu batoya ikakuduza ikakugira umuntu munini, mugabo n'igihushane kirashoboka. Yesu nadufashe cyane. Turi mu ntambara, mugabo intambara ziri mu kubangurukana, kuko uri kurasoma muri kiriya gitabo cy'Ivyahishuriwe Yohana haravuga ngo inzamba ya kangahe iravuga habibi nibi, hanyuma mu nyuma hagaca haza n'inzavya ngo zizosukwa, hagaca habibi nibi, ariko ivyo ntibiragera. Yesu nadufashe cyane. Mugabo integura irimwo. Wewe gusa nushishikare kwiyeza, wewe gusa nushishikare kwitunganya, wewe gusa nushishikare kugendera ku rutonde rw'ijambo ry'Imana. Ibisigaye witegurire Pasika ya gatatu. Yesu nashimwe. Hariho ibintu rero ngo bizodutangaza bidushitseyo, nibyo ngomba ndangirize ku icambere. Izi ntambara uri kuracamwo haraho zikubabaza, aya mageragezwa uri kuracamwo, ibi bintu biza bikakwizingira kukabona ngo bizohava bikubuza kugenda n'ivyahera. Yesu akakugirira ubuntu ugashikayo, uzotangara uti ubwo jewe n'inda n'indesho n'amageragezwa naciyemwo n'ibisozi vyaja birampagarara imbere, ubu ni jewe nicaye mu bwami bw'Imana. Ivyo bizogutangaza. Yesu nashimwe. Ariko kubw'ubushobozi bw'Imana Yesu azobigukorera. Yesu azogushitseyo kabisa, ntuzosigare ngaha. Ikintu kigira kabiri kizodutangaza, uzobona abutibaza yuko boshobora gushikayo, kuko muraciriranira imanza. Hariho mbere
n'abantu sinzi uwabigishije bavuga ngo hari umuntu numvise avuga ngo utari umupentekoti ntuzokwinjira he. Iyo nyigisho ni ya he. Yesu nadufashe cyane. Imana izoraba mu mutima. Yesu nadufashe cyane. Hariho abantu bigira ibihangange byo mu buryo bw'imhemu akabona ko abandi ari abo hasi cyane. Uraraba neza. Hariho abantu bagenda buke buke, bagenda baciye bugufi, bagenda badasakuza, bagenda batavuga, mugabo Imana irabazi. Barazinanye n'Imana mu ibanga ryo mu mitima yabo. Yesu nashimwe. Ntumucira urubanza ngo ujya ngo ngira ngo ntazi gusenga, ngo ujya ngira ngo ntakijijwe. Mureke nyene kumuhagakiza ni wamuzi we ntumuzi. Yesu nadufashe cyane. Cungana n'ivyawe ureke ivy'abandi. Yesu nadufashe cyane. Wowe witwararike kubandanya iyo nzira gusa Yesu yaguciriye kuko niyo nziza. Hariho umuntu rero uzosanga nangamye muti mbega nawe washitse mu bwami bw'Imana. Bahora bavuga yuko umeze gutya na gutya. Umuntu tumenya turamubona ko ari umunyentege nke canke ko acumura, none arakugisha inama ngo nzoja kwihana kwa naka ngo umunsi uyu n'uyu. Nibanga ryo mu mutima wiwe, ingene arondera umukozi w'Imana, ingene atunganya, ingene yicuza, ingene ivyarimwo bimubabaza, nibanga ryiwe. Abitunganije agasaba imbabazi Imana akiyeza, uzosanga ariyo. Kandi wahora uvuga ngo ni rukoti mu by'imhemu. Yesu nadufashe cyane. Ikindi kigira gatatu kizodutangaza, hariho abantu we ubona ngo nibihangange, wowe ubona ngo bageze hariya mu buryo bw'ukorera Imana, ngo mu buryo bw'imhemu, mugabo uzosanga basigaye. Tariko jewe n'indani ndesho nashitseyo, ariko naka yasigaye. Ati yemwe Imana ni gitangaza. Yesu nashimwe. Ariko icyo ndakwifuriza nuko wobayo. Yesu nashimwe. Nuko wobamwo mu bazotaha bubukwe bw'umwagazi w'intama w'Imana, kuko niyo Pasika numva noguma mvuga uno munsi, niyo noshimikirako. Naya majambo y'Imana handarangije. Ndakwifuriza kuzoboneka muri ya Pasika ya gatatu, aho abatoranijwe bose mu isi bazotaha ubukwe bw'umwagazi w'intama w'Imana. Twunamika amaso yacu dusenge. Urabe ko ataco kubuza, kuko hari indirimbo ya353 ivuga ngo abazokomanga kurugi bugaranywe bazobaligwa ngo simbazi uzobayo jenzobayo. Rero mwaride aze asengera babene data baciye bugufi, bagomba yuko amaraso ya Yesu yatanze ku musaraba yo kongera kabuhagira neza, kugira ngo bategurirwe neza icicaro mu bwami bwa data, aho bazosangira na Yesu ku mutobe musha, banezerewe, atamubabaro, atangorane nimwe bafise, bavuga bati Yesu warakoze kuducungura no kudupfira ku musaraba. Kazusenge Pasteur. Turagushimiye Mana yera kandi yo kwizigirwa, data wa twese ubyagiye mu ijuru. Ni wewe wakoranije ishengero ryawe kino gitondo kugira ngo rigaburirwe aya majambo meza kandi y'ubugingo, kugira ngo umuntu wese yongera asubire yibutswe iki gikorwa kidasanzwe Kristo Yesu yemeye gukora. Yemera gutanga ubugingo bwiwe. Mbere Pawulo avuga ngo ntiyiyumviriye ko kuringanira n'Imana ari ikintu cyo kumirako, ariko ngo yemera gusiga ico cubahiro ciwe cose cyo kwitwa Imana, aramanuka aza kw'isi azanywe no gucungura umwana w'umuntu. Kandi intumbero kwari kugira ngo iyo Pasika igira gatatu twumvise yo muri kazoza, yo mu bugingo budashira, umwana w'umuntu
azashobore kubana n'Imana. Kandi ivyo tubihabwa no gutegura ubugingo muntu wese agaca bugufi munsi y'umusaraba. Nico gituma bene data bamaze kurenguka imbere yawe Mana, baciye bugufi munsi y'umusaraba, ibyabatsinze n'ibyabanesheje nivyo bitumye bahaguruka bagatera intambuko bakaza imbere yawe bagapfukama munsi y'umusaraba kugira ngo ubaharire. Natwe tubasengeye muri iryo zina ngo amaraso ya Kristo Yesu umwana w'Imana nzima yongera buhagire muntu wese yitahuye yuhagirwe, muntu wese Mana maze kugaragaza gutsindwa umutsindanishirize uyu munsi ave hanatsindanishirijwe nawe, ajana ivyizigiro byo kurindira inzamba, kandi yumve yuko uhoraho mwemu w'Imana mushingira intahe. Urakoze, turagushimiye kubagiriye neza, natwe tubisabye tubyizeye mu izina ryawe gera Yesu Kristo, amen. Uko Yesu abagirire neza.